kawan-kawan, apa kabar? Harap-harap kamu orang sehat saja di sana, kawan-kawan. Oke kawan-kawan, kita berjumpa lagi hari ini. Hari ini saya akan berkongsi lagi satu cerita seram. Bukan terjadi pada diri saya sendiri, tetapi terjadi pada family member saya. Mengikut cerita dia lah. Kisah ini terjadi di Sabah pada penghujung tahun 1995. Masa itu dia kecil lagi, umur dia baru 7 ke 8 tahun. Nah, sebelum itu guys, saya mau bertanya pada kamu orang, terutama yang bukan orang berasal dari Sabah. Pernahkah kamu dengar istilah orang Sabah cakap bi kuasa dua? Dan mungkin juga budak-budak Sabahan yang generasi terbaru nih mungkin orang tidak pernah dengar istilah bi kuasa dua. Coba pikirkan apa benda. Nah guys, bi kuasa dua nih dia adalah balan-balan. Jangan dengar. Di dalam bilik nih saya sudah tangkap seekor. Ada seekor saya tangkap, saya gantung di atas. Kejap lagi kurang tengok. Nah, bi kuasa dua nih istilah yang dipakai oleh orang Sabah. Ada cerita di sebalik bi kuasa dua. Kenapa dia panggil bi kuasa dua? Masa saya kecil-kecil dulu, orang tua-tua cakap, orang dewasa cakap, jangan panggil balan-balan, nanti dia datang. Kena seru-seru nama dia ada cakap. Nah, dulu di sekitar tahun 2000 ke bawah, 90-an, 80-an, 70-an tuh kes balan-balan nih memang tidak lari lah kalau di area Kota Blun, pergi Kudat, pergi Pulau Banggi. Nah, kes balan-balan ini dia sangat populer. Jadi itu yang dia panggil bi kuasa dua, double kan balan-balan. Kalau kena sebut balan-balan, tiba-tiba dia pandai timbul, dia datang. Dan selain daripada istilah balan-balan tuh, kalau orang Melayu panggil dia penanggal. Nah, oke guys, kita masuk pada ceritanya. Mengikut cerita kawan saya nih, family dorang nih, masa satu dorang pergi menghadiri satu majlis hari jadi keluarga dorang juga yang berada di Kota Blun. Nah, masa itu jam 9:30 malam, majlis pun mau penghujung sudah. Jadi dorang nih mau balik rumah lah. Dia, mami dia, bapak dia, lepas tu seorang lagi member bapak dia tu tumpang disebabkan member dia ni tiada kendaraan mau balik. Nah, saat orang mau balik tu di pertengahan jalan, tiba-tiba si anak ni dari jauh dia ternampak satu benda terbang, dia keliling tiang lampu. Keliling tiang lampu, terbang keliling tiang lampu, seolah-olah benda tu macam tidak menghiraukan lah yang dorang nih dalam perjalanan. Pada masa tu mami member saya tu dengan bapak dia, dengan kawan bapak dia tu, dorang tidak sadar lagi benda tu terbang keliling lampu tu. Dia seorang saja nampak. Nah, biasalah kan kalau budak-budak nih umur 7 tahun nih, sifat ingin tahu tuh masih kuat lagi. Jadi dia bertanya lah sama mami dia, "Mami, apa yang terbang keliling tiang lampu tuh?" Dia bilang. Mami dia pikir mungkin burung saja, itu yang dia orang kata acuh tidak acuh. Jadi dia biar sajalah anak dia tuh. Setelah dorang melepasi tiang lampu tuh, dorang tidak sadar lagi yang apa tuh si bi kuasa dua, si balan-balan tuh. Apa tuh budak serang tuh dah nampak yang member saya tuh. Nah, si balan-balan nih sekali anak
tuh tegur kan, apa benda yang keliling tiang lampu. Seolah-olah sebelah malam nih dia dengar bah yang budak tuh cakap. Dia pun ikutlah terbang di belakang kereta tuh. Dia terbang tuh. Mami dia bilang. Dia tanya lagi, ada benda terbang di belakang kita, dia ikut kita, dia cakap. Mami dia ingat benda tuh burung. Dia pun tengok lah, dia tengok di belakang. Terkejut dah. Bukan burung rupanya yang ikut terbang di belakang. Rupanya si Bikuasa 2, si balan-balan. Nah, dia pun terkejut lah. Dia bagi tahu lah apa itu laki dia sama itu member nih laki dia. Ada balan-balan ikut kita di belakang, dia bilang. Masa itulah orang ini takut. Si balan-balan ini pun dia agresif. Dia langgar nih cermin belakang kereta. Dia langgar, dia hantuk-hantuk kepala dia. Macam dia tidak kesakitan pula, kasih hantuk-hantuk kepalangan. Nah, lepas itu kebetulan pula nih yang member bapak dia tuh dia seorang muslim. Jadi dia bacalah, dia berdoa, dia baca ayat Al-Quran, ayat kursi, dia bilang untuk halau balan-balan ini dan buat pendinding untuk dorang. Namun dia terkejut, dia baca-baca ayat Al-Quran tuh si balan-balan ini bukan takut, malah makin agresif dia bilang. Langgar cermin belakang kereta. Kali ini langgar di cermin sisi, di cermin apa tuh pintu kereta. Dia langgar sebelah depo pula kali ini. Apalagi si laki perempuan ini pun makin tekan minyak, dia kasih laju. Lepas tuh terbang pula pindah pergi apa nih pintu sebelah depo yang kawan dia tuh yang dia tengah baca doa. Makin dia kasih kuat baca doa nih, balan-balan nih makin agresif, dia bilang makin langgar lagi cermin pintu kereta, sampai dia nih pun tidak berani sudah mau tengok nih di cermin tuh kepala balan-balan yang terbang. Kepala dia kan terbang, pas tuh isi perut dia terburai ikut sekali. Nah, sekali tuh nasib dorang nih bagus. Tiba-tiba tuh dorang berselisih sebuah lori. Lori itu kan lori tinggi kan. Mungkin driver dia nampak dari jauh nih, dia tersuluh. Jadi dia hon apa nih balan-balan tuh. Mungkin dia hon kereta di sebelah, mungkin bukan hon balan-balan nih. Sekali itu yang balan-balan nih kan dia masih geram, dia tidak putus asa mau ikut dorang. Selagi dia tidak gigit, dia tidak lari lagi. Mungkin dia marah kena hon, kena suluh. Jadi dia bertukar angin, tiba-tiba dia pusing nih, dia belok, dia U-turn, dia kejar pula si pemandu lori. Aduh. Nah, mengikut cerita member driver lori itu, keesokan paginya si pemandu lori ini terus diambil cuti 2 minggu. Disebabkan dia trauma, dia mau kasih relax, dia punya pemikiran, dia trauma. Apa tidak trauma? Habis dia seorang, elok lagi lah kalau yang kereta tuh, sebab dorang ramai kan, ramailah kalau ada 4 orang. Nah, si driver lori yang sorang-sorang gerak-gerak tuh apa dia tidak trauma? Nah, begitulah kisah dorang nih kena kejar sama balan-balan. Jadi sedikit info saya mau bagi untuk balan-balan ya. Benarnya balan-balan ini dia bukan hantu. Bagi saya dia bukan hantu lah, cuma dia amalan setan lah. Balan-balan ini dia merupakan salah satu ilmu hitam yang dituntut dan diamal oleh sesetengah orang yang
menginginkan kekuatan ilmu hitam. Namun benda tu memang salah lah. Dari semua agama dia melarang untuk kita mengamal ilmu hitam. Kalau orang Islam cakap dia syirik. Nah, sekali benda ilmu hitam ini diamal, maka terwujudlah kebolehan dia untuk membuatkan kepala dia tertanggal dari jasad dia, dari badan dia. Kepala dia tertanggal dari jasad dan dia boleh terbang. Dan balan-balan ni ada benda-benda yang dia tidak suka, yang dia takut. Sedikit petua, orang tua-tua dulu cakap saya masa di kampung, balan-balan ni paling takut dengan buah limau, kulit limau, lepas tu pokok limau, lepas tu benda-benda yang berduri. Habis dia takut tersangkut. Kalau dulu kawasan Kota Blud tu sering kali terdengar cerita pasal balan-balan, kes balan-balan yang menggemparkan kampung di Kota Blud. Sama juga macam di Pulau Banggi dulu. Nah, balan-balan nih dia terbang tersangkut di pokok limau. Sebab itu dia takut kalau benda-benda yang berduri berkaitan dengan limau. Lepas tu dia takut dengan kucing, orang cakap. Sebab si balan-balan nih takut kucing tu kejar dia, lepas tu cakap dia punya isi perut. Tidak tahulah betul atau tidak petua itu, tapi sekurang-kurangnya kita ada petua. Oke guys, itu saja cerita perkongsian, dan sekarang saya mau kasih tengok kamu orang balan-balan yang saya tangkap nih. Saya gantung tuh di atas. Saya kasih turun dia dulu, saya kasih tengok kamu orang nih balan-balan. Slow. Habis balan-balan ini kering sudah. Dia sudah mati. Nah, itu lagi balan-balan yang saya tangkap. Nah, inilah balan-balan dia. Balan-balan ala tahun 2000. Oke guys, oleh yang demikian jangan lupa ikuti terus channel saya Andrew Valenciali agar Anda akan mendengar banyak-banyak info dan cerita-cerita yang menarik, terutama sekali cerita-cerita seram di seluruh Malaysia maupun di luar negara. Oke guys, thank you karena sudi mendengar. Kita akan berjumpa lagi di dalam video saya yang seterusnya. Jaga-jaga, ada balan-balan. Goodbye.